siman y cu ta un productive week, whatever that means for you. Um, give me a quick second, mi ta bay cambia nos audio settings nan. Ok, first of all, mi just quier bisa boso cu um, nos ta un tiki laat, of ja laat, ma bisa boso nos bay cuminsa dies ora e siman aki. Um, y ta pasobra cu mi a bay un planting for mental health activity, which I feel was very fitting, um, considering the topic of this month. Dus, um, you know, my excuses, sorry si esaki a crea un um, mix up den boso schedule. um, pero no worries, kòrda ku bo semper por wak nos live riba um, ku lo fai Facebook, YouTube, bo por rewatch nos after tambe riba Sincerely Carolina y ku e episodes lo ta available for audio listening on Tuesday riba bo favorite podcasting platform. All right, um, so let me just do this thing real quick. Hello? Hello? Ok, sí, nos ta back, nos ta back. Ok, so mi tin dos guest awe, si boso a wak e flyers dan. Um, mi tin dos guest ku tabata parti di e um, mental health campaign y um, mi ta kere ku si boso a skucha e diferente audios nan, um, ami anto ta ta hopi happy to hear a bunch of stuff ku mi ta kere por ta mi ta pensa riba nan pero mi no ta para keto na nan suficiente. Um, anteri hunto cu Dulce nos ta pensando manera hey, maybe we should have longer conversations on these things that were mentioned. Anto nos bay purba haci esey durante e luna. Of course, we might not be able to have everyone on an episode, pero nos bay haci nos best si pa papia riba diferente puntonan cu mi ta kere ta importante pa nos pone atencion riba nan. Anto awe nos bay papia di challengesnan den nos community. Um, mi ta kere hopi biaha, um, nos tin e tendencia ora cu ta un awareness month of un awareness day cu nos ta para por ta keto riba manera e positive things, which is also important. Um, pero mi ta kere ta importante pa nos usa e momento pa realisa kico ta going on den nos mesun comunidad, den nos mesun cura, den nos mesun omgeving. Anto e importante tambe think about Con nos por contribui na un cambio positivo, which if you have been listening to Sincerely Carolina is the whole goal of doing this. So yeah. Um, without further ado, mi ta por laga e gastnan introduci nan mes. Um, ladies, bon dia. Dia Carolina. Bon dia Carolina y Um, oh, wara, laga mi just bisa nos awesome sponsors. Thank you so much for making these conversations possible. I really, really, really appreciate you. Thank you to Crest Servi and Toro for allowing me to talk about whatever I want to talk about cu e meta di educa, inspira y motiva to make better choices. Alright, um, I don't know who wants to go first, boso mag dicidi esey. Um, pero conta nos un tiki di ken boso ta, anto um, di con boso ta e awe kinan, of di con boso ta pensa boso ta e awe kinan. Ok, um, bon dia. Bon dia Adeline, bon dia oyentenan, bon dia Carolina, danki pa invitacion. Mi nomber ta Neomi Ruth Schoop. Pero tur hende conoce mi como Ruth. Mi ta naci na Aruba, lanta na Aruba, mi a studia na Hulanda y na Merca. Mi a cuminsa 31 aña pasa cu mi carera, eigenlijk como basic social work, locual mi a studia na Rotterdam. Despues di tempo mi a bin bek, no, despues di traha na Alemania y na Hulanda, mi a bin bek Aruba, caminda mi a traha den verslavingszorg hopi aña. Y djeinan mi a dicidi cu mi ta bay upgrade via di Indianapolis, anto mi a haci terapia general, ke men awe 31 aña despues mi ta manera un pushi. Unda ku bo tira mi, mi ta kai riba mi kuater pianan i nos ta hasi e trabou. Fuera di esaki di duna terapi, mi ta enkantá duna lectures about e tema, vooral temanan psicosocial, pasobra mi ta kere ku e un tin di haber ku e otro. Fuera di esei drug awareness tambe mi ta hasi. Eigenlijk un tiki di tur kos. I adishonalmente mi ta adviseur di Fonds voor Cultuurparticipatie na Hulanda ku ta kai bou di Ministerio di OCW pa repartishon di fondonan di proyekto. Esei tambe mi ta hasi. Konsientemente mi ta eskohé pa trese balanse den mi trabou. Pasobra ku manera tur hende sa e no ta un trabou fásil i duna terapia ocho ora pa dia no ta pas mas den mi agenda. Ya, pa nos propio salud mental tambe komo profeshonal mi ta kere nos tin ku balansá i tuma tempu pa nos mes i hasi. Mas kosnan ku eigenlijk si bo tin abilidat pa hasi tambe, no? Ke men esei ta un tiki ken ami ta. Awendia mi ta traha komo terapista general i seka Carolina awe. Thank you so much for that introduction, Ruthie. Inderdaad, na kuminsamentu nos a papia un tiki di esei, ku e balans, right? Mi ta kere ku, i por ta boso por menshoná esei tambe un tiki mas despues, pero mi ta kere ku nos no ta para ketu tin ora ku mental health professionals also need breaks i ku nan tambe ta go through through periodsnan unda ku por ta nan no por take up too much, bo sa? Dus si nos sa ku souiso tin un tekort i nos lo kier por tin mas kapasidat, I por ta nos ta sinti ku nos lo kier pa nan traha djadomingo, anochi, bo sa, pero realisticamente bo kier por tin un hende ku bo por bai seka djele ku ta sintié bon tambe pa e por yuda bo bon. So I think that's that's also important. Dus danki pa trese e perspectiva ei, mi ta kere ta e ta e ta hopi importante. Adeline, so tell us who you are. Sí, danki pa trese perspectiva ei, Merav. So mi tambe ta sluit aan hopi ku esei. Ami ta Adeline Rasmijn, mi ta GZ psycholoog, awo seis luna of awo ta di shete luna ku mi mesun praktijk, Harmonia Psicológico, i p'esei tambe harmonia, harmonia ta balans, no? Dus nos tambe mester balans den nos bida pa nos por hasi nos trabou, no? Pasobra ya, di mes ora ku nos ta hasi trabou ku nos ta pashoná di dje, no? Dus nos por tin e tendensia di di hasi mas i vooral ku tin tekort, no? Anto bo kier hasi mas, mas i mas, pero te ora bo ta yega na un punto ku bo no por mas. No, dus p'esei ta bon pa ta konsiente di kiko ta nos mesun limitenan i pa nos tambe ta den balans. Mi ta enfoká hopi riba esei pa mi mes. E parti di esei tambe ta di kambio pa bai riba mi mes, pasobra ami por eskohé mi oranan, ku ken mi ta traha, no, ki tipo di kliente. Pero e e parti leuk di dje ta ku, òf ta ta challenging tambe, ku bo tin ku hasi hopi diferente kos ora bo ta riba bo mes, no, e business aspect, marketing, dus hopi kos nobo pa pa eksplorá, pero ku tòg ta ta leuk komo un variety, no. Dus putting yourself out there esei ta un challenge y vooral akinan awe riba camera usually mi ta gusta bay na radio pero esaki ta un tiki extra pa mi si pero ya esei ta parti di dje tambe no being outside di bo comfort zone y growing dus como nos ta professionals pero nos ta hende tambe cu semper por sigui crece. Ah, thank you. All right, so I'm not I'm ta escuchando mane un little crackle so m'a pidi Dulce pa e please see if she can make some magic happen. Pero si, thank you pa accept the invitation y mi tin cu bisa ora cu mi a reach out y mi a reach out through mane un flyer y nos a purba di reach out na mental health professionals, people you know, etcetera. Mi ta kere ku tambe although ku ku boso ta traha ku hende e ta different ora ku bo ta bo sa put it out there i i share so mi ta appreciate tambe ku boso ta kies pa hasi esei i te awe. Ok so mental health challenges den nos komunidat pakiko mi ta kere ku mi ta haña pa papia di esaki ta importante ta pasobra Hopi biaha nos ta wak sifrasnan of situashonnan di afó, realidat ta ku Aruba ta chikitu i hasi research of tin data lokal tin ora ta un tiki kompliká pasobra e ta tuma tempu i no tur ora nos tin e manpower of e human resourcesnan pa por hasi esei i tin asta te ora e financial resourcesnan pa por hasi esaki. Pero nonetheless ora ku bo ta un professional den un den un área. Bo ta wak trendnan i bo ta kuminsá realisá kiko ta kosnan ku ta kòm for hopi òf kòm for mas, no? Dus, mi ta haña ta importante pa nos menshoná esei. However, mi a ripará ku tin ora, ora bo ta den un bubble, i mi ta bisa un bubble di, ami ta den e bubble di sektor soshal i sektor di salubridat, tin ora kosnan ku pa mi ta manera aya duh, òf mi sa ku ta pasando, òf mi sa ku ta andando, no ta nesesariamente common knowledge pa otro hendenan. Anto di nos tin e tendencia cu cada ken den nan bubbles, den nan cas of den nan circlesnan, bo ta bira un tiki oblivious por ta na kico ta pasando eyfonan, anto con nos por contribui di un forma negativo tin ora te hasta, pero por ta tin cosnan cu nos por contribui cu nel di un forma positivo tambe dor di haci cambionan chikito. I djis dor di ta consciente, anto di por ta bo ta reconoce cosnan tambe cerca e hendenan cerca di bo. Dus mi ta bay cuminsa na puntra boso den boso respective area si tin algo cu. besa como profesional por ta compara cu for unda bo a studia of conforme bo opleiding cu a val bo op cu na Aruba por ta un tiki diferente di e norm, yeah, whatever is a norm, right? Pero den comparacion of por ta un verwachting te hasta como profesional cu ta val bo op. Si tin algo cu bo ta haya cu ta stand out, kico esey lo por ta? Ta cuminsa? Oh ja, door cu mi ta traha cu mucha adolescente primordialmente, m'a bay studia esey echt pa traha mas den preventie tambe. Bo sa prome cu e mi sigui asina leu cu ta bira un problema mas pisa den adulthood. Pero ja, e surprise ta cu bo tin cu traha cu e parents. Dus na begin esey ta un challenge cu mi ta sinti cu no tabata suficiente voorbereid p'e. Dus mi mester bay volg extra cona pa haci esey. Y uiteindelijk el a bira un dje partinan great si di mi trabou. Bo sa traha cu mayornan it's like you need each other pa make the changes, no? You need them, pero nan tambe no ta hopi consciente di esey. Hopi biaha mayornan ta nan ke drop nan yu en busca nan bek, no? It doesn't work that way. Bo sa mi mester di bo pa por begeleid bo yu. Dus con a bay, kico nos ta traha riba dje, dus e ta un samenwerking. Dus esey ta parti great si, bo sa, di e trabou, pero na begin bo no ta ta asina bewust di esey. No ta hopi focus den bo opleiding riba kinder en jeugd psychologie y tur e problemanan cu por tin di esey. Pero ya door di traha cu e doelgroep tambe bo ta wak cu hopi di e problemanan ta bin vooral na Aruba enton. So e nan a traha mi ervaring ta mas na Aruba. Si eigenlijk na Aruba so, mas stage na Aruba tambe. Cu hopi biaha muchanan no tin e space pa expresa nan mes, no? Dus ainda falta hopi guia den esey pa mayornan. Emotional neglect, no? Dus cu muchanan no tin mucho espacio, nan no ta siña con pa expresa nan mes. Eigenlijk mayornan ta verwacht cu nan por regula nan mes, pero eigenlijk esey no ta asina, no? Y nan no tin e ruimte, manera stop di yora, stop di rabia, no? Dus esey ta algo cu mi ta kere, mi ta spera cu lo tin mas prevention, like on a big picture, pasobra nos no por haci el djis one person at a time, it's gonna take forever, no? Dus p'esey mi ta haña great con asina aki tambe, pa ta mas out there como mental health professionals in different areas y conferences nan cu tin, bo sa, manera binnenkort tin esun cu ta pa muchanan tambe, esey ta hopi bon pa mayornan, dus esey mi ta haña ta hopi nodig, no, pa mas di dje. Ok, di mi banda mi tin cu bisa pa throw me way back, ya, ora cu bo yega Aruba cu bo papelnan den bo man, bo kier cambia mundo, ya, bo ta kere bo por cambia mundo, pero hopi lihe bo ta worde confronta cu e practica ta totalmente otro cu e teoria cu nan a siña bo afo. Awo, loke Adeline a bisa, mi kier a agrega algo na dje. Loke cu ami ta nota cu nos tin un cultura eigenlijk cu mi ta papia di cultura general, ya, y despues cultura di famia naturalmente. Como un cultura caribense cu un link hopi fuerte cu Latinoamerica, mi ta kere mirele vanuit un oogpunt di sociologia. Loke nos a adapta ta of adopta ta eigenlijk hopi aspectonan emocional cu a haci un influencia hopi fuerte riba e mente ya di e ser humano. Mi ta bay un tiki mas specifico. Adeline a papia por ehempel di emotions, ok, e ta berdad, pero den mi concepto ya con un mayor cu e mes no sa con pa comparti su opinion of su emocionnan ta bay siña su yu. Hopi lihé mi a wòrdu konfrontá ku e echo ku eigentlik nos pais a pasa durante añanan dor di un loke nos ta yama multigenerational trauma. Oke, e ta kuminsá hopi leu, por ta for di nos abuelonan pasa esaki pa e generashon siguiente, e generashon siguiente pas'é pa esun aktual. Anto nos muchanan di awendia ku tin hopi mas influensia eksterno, ya, nan ta bai manifestá esaki di un otro forma, ya. Ke men, si nos ta habri por ehèmpel internet, websitenan di notisia, tur dia ta pasa algu, pero tras di kada kos tin un storia, oke. Anto e storia ei hopi biaha ta bai bèk na nos core issues. Nos core issues, ya, Ta tanto cultural, familiar, balornan, normanan, etc. Pero mi ke sa mi ta coriendo un tiki mucho duro. Ke mi ta duna bo bek, Carly. No, pero basa e sete cos, mi ta kere Adelina mention something, no, cu y inderdaad cu mucha, pero te of adolescente, pero anytime cu bo tin un hende cu ta forma parti di un grupo, un famia hopi bia, no, cu ta e hendenan cu bo ta directly involved with, bo ta wak cu e realidad ta cu even si bo ta traha hopi bon cu e un hende ey, anto e un hende ey ta manera get equipped cu e toolsnan pa nan por cope, pa nan por comunica, y si bo tin on the receiving end un hende cu no a haya e toolsnan aki, yeah, that's gonna be hard, no? E ta e con nan por perceive algo cu nan no ni sa, cu nan no ni conoce. Anto. Hopi biaha ta onbewust, no? Full. Esei mi ta Mi mi ta mi echt no comprende ta full kere tambe cu cu ta with mayornan mi ta malice. bisa nan esei tambe, no? Dus bo no por siña bo bo yu locual cu nan no a siña bo, locual bo mes Correcto. no sa. Bo sa? Dus mi sa cu tur mayor ta purbando nan best cu locual Yes. cu nan tin. Anto ora ku nan bira konsiente di dje, nan por hasi otro. No? Dus asina ta kuminsá. Dus bo tin ku traha hopi mas biaha ke mayornan ku bo ta pensa ora bo ta traha ku mucha. Korekto. Sí. Osea, pero esei, bo bisa, mi ta kòrda tempu ku mi a traha den adikshon, por ehèmpel. For di e tempu ei kaba mi ta papia ku ese 20 aña pasá. E adikto ta wòrdu interná den un instituto. Anto praktikamente bosonan drech'é pa nos. Ya. Pero. E ta un family thing. Si e adicto ta sick, esey no nifica cu ta e so ta sick. Henter e famia hopi biaha ta enfermo. Anto ora nos bay wak mas profundo kico ta e sickness, nos ta topa cu cosnan cu eigenlijk pa mucho hopi aña nos a sconde den nos sociedad, ya, den nos cultura, nos cultura di bo sa nos no mag di papia cierto cosnan, otro hende no mag di sa cierto cosnan y esey a stroba nos eigenlijk di trece solucion na e manera mas lihe. Y efectivo, no? Cu tin echt e impacto, e desired outcome cu bo lo kier. Correcto. Not one person at a time, pero como pa haci un bigger picture. Ya. Pasobra ami ta wak e adiccion manera un síntoma di e problema. No? E adiccion no ta e problema per se, e ta e síntoma. No? Pasobra si nan no siña con pa cope, nan no sa con pa expresa nan emocion, nan a pasa door di trauma, mayoria hende cu tin adiccion tin trauma cu nunca worde trata, right? Anto ey nan tin cu busca un manera pa self medicate. Si, mescos cu e persona depresivo. Depresivo ta e outcome, ya? Anto ki dia nos ta cuminsa wak e fuente real? Anto ta eigenlijk honesto cu nos mes, ya? Kico nos a haci robes y kico eigenlijk generacionnan prome cu nos, kisas mane bo ta bisa inconciente, e cosa no a bay netjes, ya? Pero awe nos ta na Aruba, mi ta hopi contento cu a lo menos nos ta papiando di e asunto. Antes ki mishi e tabata un berguensa, e ta un tabu, bo ta sconde y e persona ta bira mas malo te ora e muri. Awendia a lo menos nos ta papia di dje, pero locual mi ta kere mas como profesionalnan nos tin cu haci ta preventivamente papia dje fuentenan. Ami ta papia por ehempel di break the cycle. Ya, awe nos sa kico ta e causanan. Keme si mi sa kico ta e causanan, mi tin cu pak esey an, e rais, por ehempel. Ya bo no ta haci solamente den terapia, pero mi ta kere nos tin cu haci eyfo tambe pa e hendenan comprende cu hey, tin cosnan cu por bay mihor. Correcto. Ya. Y, si, anto mi ta haya, no, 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 pero mi ta haya esey ta un di e cosnan hopi biaha moeilijk tambe pa bo trece dilanti ta un community, no? Mi ta bisa nos a papia hopi mas di mental health indeed, pero toch op un afstand, no? E ta mane, ah, esaki ta e símptomanan of algo asina. Si toevallig something speaks to you, then it's about you, pero voor de rest e ta mane, it's a, it's a problem ku ta mane outside, of e ta un, un kos ku no ta di mi, en ami no mester hasi algo. Anto, mi ta haña ku pasobra ku tin un tiki mas awareness, e ta hasi mas fácil, hopefully, pa bo por bo sa cuminsa un gesprek, pero reconoce tambe eigenlijk cu tin cosnan cu ta sistematico. Bo sa, siman pasa tambe nos a papia di esaki y nos a papia el, kico ta cosnan cu ta pasando den full comunidad cu no ta den man ni di e mayor, ni di wanneer ban bisa e famia, ni di e teachersnan, pero bo sa, gewoon di full un sistema con e sistema ta draai. Anto. E changes den hopi biaha ta tuma mas tempo, nan anto y nan ta unda cu bo ta bisa ya e ta moeilijk pa midi but we gotta start somewhere pasobra bo mester por e ori bisa hey esaki no por mas no anto e ori nos tin e tendencia tambe cu mane ok nos ta willing pa papia cu e cos aki pero si e ta mane mucho eng anto nos ta laga e te nan tambe si cause it can be too scary bo sa e no e no Anto einan mi ta sinti ku ainda nos falta un tiki por ta solidaridad, mi ta such a hard word to say, ku otro, no? Ku even si algo no ta bai directly e no ta of no ta bai por ta den e lifetime aki directly impact ami, no kier men ku indirectly e no tin un impact riba mi bida. Mi kier men si bo ta biba un kaminda unda ku en general hende ta sinti miho, it is gonna have a positive influence riba ami, claro. Claro. Nos ta parti di e mesun comunidad, no? Yes. Dus y ban bisa riba caminda mes nos ta share cu otro. Riba caminda ta un comunidad cu tur hende ta comparti cu otro. Correcto. Cuanto biaha tin morto ta door di core bao influencia. Si. Esey ta e simptoma di adiccion cu nos tur ta encontra, no? Yes. Dus un dia por ta bo lo tin cu enfrente. Correcto. Anto helaas, unless e ta touch bo, bo sa di un forma drástiko, either bo ta bo sa konosé famianan òf bo bisa bo sa ah bo ta ta innocently driving anto bo ta bo ta parti di un aksidente asina òf un familiar ta parti anto e riportá even if maybe bo no ta para ketu na oh my gosh bo sa e konan kita e ta bai hopi mas leu ku djis por ta e desishon di a bai e fiesta anto have too many drinks anto subi su outo bo sa kon kon nos komo community a a allow that, a a tolerá cierto cosnan y y en bes cu nos ta ta solidario cu otro y bisa hepale bo sa esaki ta un issue con nos bay pake op y y mi no ke mende instancianan no ta haciendo esaki by all means you know. Un big picture tema hende bisa alcohol ta nos cultura cuando bia hende no ta defende esey no uso di alcohol no ta minimalis'e pero tur caminda bo ta wak cuanto supermercado tin alcohol riba e gebouw. No, dus na Aruba no tin un control over di con asina, con hopi marketing den tin di alcohol, no? Segun mi ta suppose di tin, pero anyways. No, no ta haci eso, mi ta wak tur supermercado tin alcohol. I feel like, I feel like we probably have a law somewhere, pero si e ta worde nageleefd, aha, ta otro cos, si. Wak, e ta hopi, e ta hopi penoso pa bisa, no? Cu te hasta deporte cu ta suppose di ta algo positivo, ta wordo gesponsord door di alcohol. Awor, nada contra. Loto tambe. Loto. Loto pa deporte, maar nos bisa esei, pero. Ja, ja, lo, Propaganda no paga den Sincerely Carolina. Si, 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 dame ta Pero pa bo wak e bigger picture, mi ta kere wak ora bo apela riba un hende su conciencia, no? Den awareness programs. Bo por apelá si sea ta riba su rason òf riba su emoshon, ok. Anto loke bo a bisa awor einan ku por ehèmpel nos no ta bai bèsh kontra ningun instansia, tur hende ta hasiendo nan bèst, ok. Pero na momento ku un persona ta malu, e famia ta malu, e ta bira por ehèmpel ménos produktivo, ya. Un hende ménos produktivo e ta bai kosta e pais plaka, e ta bai afektá bo ekonomia. Ke men dje forma ei. Directamente, maske nos no ta wak awor aki, ya, e ta afectando henter un sociedad. Correcto. Ya, atrobe mi no ta bay culpa hendenan cu ta bijstandtrekkers, etc. Pero mi ta wak, por ehempel, nos fondonan social, nos fondonan manera un SVB, AZV, un hende cu ta malo, e ta costa nos placa. Ya, ke men kico nos tin cu haci? Nos tin cu bay bek. Carolina papia awor einan di hende cu ta, por ehempel, Kore outo burachi anto kousa un aksidente fatal ok ku e no tabata just about bai un fiesta gosa etc naturalmente ku no e ta about values e ta about balornan ku nos ta para p'e of nos no ta para p'e anto esei eigenlijk ta nos fundeshi no por ehempel ami mes ya boso no mester ta di akuerdo pero ami mes mi ta bisa Aruba no ta den un crisis social no. Aruba ta den un crisis moral, ya. Awor nos por bay discuti di awe te mañan kico a bin prome, e crisis social of e crisis moral. Ta door di falta di moralidad den tur aspecto, ya, falta di consenshi, abuso, negligencia, selfishness, infidelidad, hopi on den Aruba, ya. Dor di e kosnan ei nos a kousa, por ehèmpel, kiebro di famia, muchanan bandoná, etcetera. Òf nò, nos a ta tin pobresa, anto dor di e pobresa nos a bai hasi e kosnan ei. Ya? No, segun mi el a kumsa ku ora ku nos a kumsa faya nos balornan ku ta nos fundeshi. Ya? Nos pais a pasa den, segun mi, 20, no, 30 aña, ya, den un development, pero hopi rápido. I nos a sakrifiká masha hopi mes. Awor aki mi ta durf di bisa despues 31 aña, nos ta overdeveloped i nos ta pagando un prijs hopi, hopi karo pa esei. Ya, nos a yega nos plafond, nos ta, hendenan eyfo ta exploding, ya, nos ta wak den tur area, ok, anto dado momento pa nos por kombatí esaki, atrobe e fuente, e fuente, e fundeshi, kiko nos ke konstruí pa e propio generashon topa kuné, ku nos mes, ya, nos a take nan for granted, no? El a mane hopi kos ku awe hendenan ta haña okay, it's not okay. Ya. Anto esei ta kos, no? Mi ta bisa awendia, but also mi ta kere juist mane hopi kosnan ku a wòrdu tolerá di generashonnan anterior, awor aki mi ta wak un generashon ku ta hopi mas mondig. Mi ta generally, and I repeat this every time, mi ta sinti ami a krese den un bubble, mi ta tin mag di ta mondig, mane anto ora ku bo ta end up ègt den un environment ku bo no ta kies, mi ke men ora bo kuminsá traha òf ora bo ta, bo sa bo ta ègt bai den un environment ku mane abo no a kies e hendenan ku ta rònt di bo, ku bo ta mak mee e hendenan, eri bo ta realisá ku epale turns out kon ami a mane wak bida òf wak kosnan no ta manera e resto. Pero nos nivel di toleransia pa cierto cosnan, pasobra mi ta bisa cosnan cu cu den mi opinion tambe no ta aceptabel y tin un direct impact riba riba e psyche di hende, un direct impact riba mane calidad di bida di hende, nos ta super tolerable about, pero cosnan cu mi ta bisa cu ta diferente, it's gonna take work, anto hopefully pa mane juist si crea mane algo miho nos no ta tolerabel pele, anto eri nos tin super high resistance, anto. Mi ta bisa, e ta moeilijk y mi lo kier por conta cu sa e generacionnan cu awendia, pros and cons di tecnologia, right? Ami semper ta bisa e pros ta cu nos tin acceso na resourcesnan, muchanan awendia di un edad hopi mas yong, hopi mas sabi, mane letterlijk nan nan tin gewoon hopi mas informacion cu generacionnan previo ta ta tin na edadnan ey, cu nan no ta cansa along the way. I nan ta buska ayuda mas lihé tambe. Sí. Bisa esei, ora ku ta traha ku mucha adolesente, bo ta wak hopi biaha adolesentenan ta pidi pa ayuda awendia na nan mayornan i nan ta asta papia ku nan friends about it, pero semper mayornan ainda tin hopi di e shame. I nan bo ta wak pa mayornan e drempel ta mas haltu ainda dor e generation anterior. No, dus esei ta good news sí, mi ta kere tambe consequence di technology, bo sa mas connected to mental health campaigns out there, bo sa, dus e banda bon tambe di TikTok. Ku nan ta wak hopi ikonan ku e renta bisa, hey, ami tin esei, ami a buska ayudo. I ku bo ta, bo sa bo ta haña ku bo ta share, mane mi ta pensa e messagesnan ku nos ta share mes, right? Ku mane bo ta skucha algu, anto bo sa ta wòrdu bisa ku hey esei no ta tolerabel of esei no ta normal of esei no ta gezond, anto eri bo ta mane. Ah, ok. Basa den mi environment i bo ta challenge authority. Esei tambe ta un kos. Nos ta tin tendensia basa ku por ta nos ta baha kabes, anto bo ta sigui bai komo komo generashonnan, no? Komo komo un community. Anto, manera mi a menshoná, ta ta tin super development, pero at human cost. Basa no nes mane No teniendo industrial. kuenta ku e nesesidatnan di nos komo hende. Exactly. Focus hopi si riba economy. E material, anto. Mane esei ta welvaart. Mane, Sí, no? Esei no anto ta welvaart. welzijn a keda afó. Exacto. Esei mi ta bon ku Misha a konektá e logopedie hulp ku esei. Dus mester ta huntu. Bo no por tin welvaart sin welzijn. Sin welzijn. Anto, Ja. sí. So, nan a mi bai na un Nos a question. No, no, by all means, mi ta gusta ora conversations ta just flow. Sí, sí. Pero ya ku nos papia un tiki di esei, un dje questions nan ta i anyone feel free to answer, ta bisa kiko ta e diferencianan, dus motibonan di consulta, dus por ta pakiko hende ta seek help den diferente generacionnan, si tin un verschil entre por ehempel Gen Z's, Millennials, Boomers, etc. E motibo pakiko nan ta seek help. Tin Ja, mane mi ta traha verschil den mas esei? ku mane Gen Z ku Gen A, dus i mi ta enkontrá e mayornan e ora ku ta mas tantu millennial òf older ku no ta bin serka mi pa ayuda, right? Dus ami ta wak e muchanan ku mi ta haya hopi biaha ta ansiedat, depreshon, trauma. Muchanan mas chikitu, dus e Gen A generation, di mes ta mas gedragsproblemen, vragen naar ADHD, autismo, ya kiko por splika no? Dus e komportashon ku ya den e sistema ku ta wòrdu lantá den dje. Pasobra esei ta importante pa kòrda, niun niun di nos no ta un island. Nos tur ta den un sistema, no? Dus muchanan mas ainda den un sistema kompará ku nos komo adulto, pasobra skol i kas, no? Anto e bo mester tene kuenta ku esei tambe. Dus esei ta traha ku mucha i adolesente ku semper mester tene bista pa esei. Dus ya, mi ta kere aborda bo bisa parti di adulto mas. Sí. No, pero e ta, e ta netamente locual nos a papia caba, no? E diferencia di mentalidad di un generacion pa e otro generacion. Si e un generacion tabata tapa cos, sconde cos, e generacion awor aki, ya, e ta hopi mas online, e ta hopi mas habri, e ta hopi mas durf di papia tocante gevoelens. Si e no papia di dje, muchanan na scol ta papia tocante esey. Mi tambe ta comparti e opinion cu awendia muchanan mes ta pidiendo ayudo. Si antes por ehempel un mayor ta bin ta, ey Ruth bo sa e mucha aki ta haciendo tal tal cos anto bo sa wak bo por yud'é pa mi. Awendia e mayor ta yega e ta bisa mi yu a yega for scol awe el a bisa I need to talk to someone mom. Bo sa? Anto esey ta un huge huge stap na padilanti no. Aha pasobra ku nan mes ta realisa ku hey bo sa mi ta rak vol anto mi tin ku sake ke mi esey ta algo positivo tambe ku mi tin ku bisa pero mi ta kere nos a kontesta e pregunta. Algo ku mi por ervaar gewoon dor di mi environment nan ta ku hopi biaha hendenan yong of muchanan yong ta ta work di un aspecto mas mane mi no ke bisa necesariamente preventivo pero nan ta reconoce algo lihe early on anto hopi biaha hendenan adultonan mas grandi ta end up ta seek help ora ku mane nan hemsha yena kaba ora un situacion grandi a pasa kaba bo sa ku nan nan have mane un severe burnout of bo sa nan a pasa door un situacion hopi severo na kas den nan famia. Dus algo mester a shake nan ku mane bo no por ignorá mas kiko ta pasando. Anto esei ta un un verschil unda ku I would like to think e added value souiso ta ku uno e e salud mental di e persona no ta bai deteriorá asina hopi pasobra e ta e ta catch it early on pero tambe e effectsnan i e impact ku tin riba su surroundingsnan ta bai ta ménos. Pasobra e no ta bai hopefully yega na e punto ku e ta overwhelming pa otronan tambe ku ta bai krea un ripple effect. So. Of ke ta asina erg ku bo bisa e mucha mester awor a kita fi skol kaba, no? Dus tin biaha ainda tin hopi mayor ku ta warda te ora ku ta hopi lat, no? Dus Ku tin ultimatum. E ta, si, mane ora ku I guess tin asina hopi problema den diferente area ku nan ta bisa okay awor si mester buska ayudo. Pero kisas esei ta un pensamentu eroneo ku e kos mester ta asina erg pa buska ayudo. No, bo buska ayudo ora bo ta ripara simtomanan kaba ku no ta okay. No, entonces e no mester ta asina severo. Por ta esei tambe e gevoel, no? Mane ku mi por handle e ainda. Korekto, korekto. Mi mes, mi mes. Si, exactly. Bo sa, pero un otro kos ta un ròl tambe mi ta kere den esaki, ta ku e generashon aki, laga nos ta sinsero, ya. Nos tin hopi dysfunctional families na Aruba. Famianan disfunshonal, single moms, bo sa. Eigenlijk bo tin mas sorto di dysfunctional families si no, pero keme e mucha e generacion di awe ya el a mak mei hopi cos ya el a mak mei hopi ruptura den su famia el a wak kisas hopi violencia verbal emocional ya pasobra cu ora cu un hende por ehempel ban papia di relacionnan ok ami ta wak cu e ta cuminsa eynan. Relashonnan abusivo. Ok. E mucha ta wak esei, e ta mak mei esei. E ta meskos ku un hende, por ehèmpel, ku a wak su tata bebe su bida largu. Ieder e ta eskohé, mi ta bai bebe òf e ta bisa ami nunka ta bai tòch ku alkohòl. Ya. Awor nos muchanan di awendia, nan ta bezig ta wak, ya, abuso emoshonal, abuso verbal, abuso físiko di nan mayornan. Nan tin e chèns grandi di eskohé pa, ey, ami ta wak e kos ki no pasa ku mi. Ya? Anto, Esey ta e hoop cu eigenlijk ami tin cu dado momento, ya, e muchanan eigenlijk door di pasa door di cosnan asina, nan ta open up di un manera positivo. Ok, ke men di algo negative, nan ta saca algo I positive. Mi ta kere pasobra nan tin un reference cu esey no ta bon, right? Sí, mi Ja. ta kere esey ta e cambio, E diferencia, sí, pasobra mi ta diferencia. kere semper ta tin abuso y mi ta kere Vooral por den ta nos cultura, sí. pio prome compara cu awo, Aha. pero Sí. ainda tin hopi cifra halto di abuso y negligencia na Aruba. Pero cu muchanan ta mas consciente awor cu esey no ta normal. Correcto. Si bo no tin un reference point, pa bo esey ta normal. Balanta Sí, den esey dje ta, esaki ta esey ta normal. bo normal. Anto esey ta Yes. mas peligroso, pasobra ora Sí. bo ta bay hacié tambe, Sí, pasobra sí, e ta normal. Sí, Ah. correcto. Pero Esey atrobe, ta. nos ta bay na e generacion prome atrobe. Ya, pasobra esunnan cu tabata keda keto ta pasobra e generacion prome. A nan, pa nan esey ta Vergüenza. normal. E tabata normal. Juist, Aha. aha. Mi, mi tin un anecdota, mi no sa si mi mag di, mi mag di compartié. Toevallig siman pasá mi tabata na un event, anto un señora tabata konta mi ku su su welo, ya, ke men dos generashon promé, e tabata tin un famia na kas. Anto e tabata tin dos, tres famia pafó di kas. Esei ta normal. Korekto. Anto su mamanan a lanta ku esei ta normal. Te e di tres generashon nan a kumsa realisá pero e kos ei no ta normal, e no ta oké. Pero el a afektá, el a eigentlik mi ta bisa afektá, el a kontaminá eigentlik ful dos generashon. Pasobra e yu hòmbernan di e famia nan a hasi meskos, kreando kiebro, etcetera. Anto te awor aki e señora ta bisa mi pero. E no ta oké. Dikon tur e tempu nos a pensa ku e ta oké? Anto e tipo di kosnan ei, ya, manera pa papia wòrdu di un hende ku ta kore outo burachi, e tipo di kosnan aki tambe ta kosnan ku ta sosodé den nos sosiedat. Anto nos a eskohé tur e tempu pa keda ketu about Sí, it. nos ta toler'é, Pero e, e, normalis'é. sí, anto e kosnan ei tanten ku nos no papia erover, ya, nos no ta siña otro ku It's not okay. Yes. Ya, Pero mi ta anto. kier di un banda mester pensa tambe riba kiko otro hende ta haya oké. Ja. No, dus mi ta haya tòg mester pensa riba Kiko ta self cultureel choice. bepalend. Sí, exacto. Aha. Pasobra amo ban bisa ami ta un persona ku sí ami lo ta oké kuné pasobra ami tambe kier esei, no? Un relashon abierto, Sí. bijvoorbeeld. No, pero no ku hende ta hasié kontra e boluntat di e otro. Otro. Korekto. Dus ku abo ta kere bo tin un relashon ku hende Sí. ku ta entre abo kuné so, pasobra esei Sí. ta lokual ku boso a akordá ku Sí. otro, despues ta turn out ku tin diferente otro relashon. Korekto. Si esei ta lokual bo kier, bo no mester ta den un Korekto. relashon Korekto. monógamo, Sí. no? Dus esei tambe ta kere mester tin espasio pa papia esei ku otro. Korekto. Pasobra hopi bia hende ta pensa mester tin un tipo di relashon so. Korekto. No? Korekto. Esei nan ta gaña Pero mi tambe. ta mi ta kere si, Adeline, ora bo ta bo ta papia djesei, Mi ta bai bek e ora ku komo mayor kiko ta e responsabilidat i e ehèmpel ku ami tin ku duna mi yunan, ya. Pasobra si ta algu ku por ehèmpel ta bai afektá mi yunan, ya, e ora ei mi tin ku ègt hasi un un zelf inventarisatie, segun ami, ya. Si bo skohe pa haña yu tambe, no? Sí, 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 bo ta eskohe pa haña yu i tòg sigui ku e bida di soltero, volgens mij algu no ta kuadra. Mi sa ku e kosnan aki ta delikado, mi sa ku e kosnan aki no ta wòrdu papiá over di dje, pero we need to talk about it, ya, pasobra esun ku na final ta bai wòrdu afektá, ya, ta esun ku no a pidi p'e mes, e no a pidi pa abo hasi choice ei, ya. Pero lokual ta afektá ta ora ku tin engaño, no? Dus ora ku ta abierto papia komuniká over di kon, esei ta e saludabel, esei ta un bon modeling. Korekto, engaño, traishon, e ora unda nos ta bai atrobe na nos values. Korekto. Ya, nos values, nos fundeshi ku eigenlijk mi ta kere a wankel pa un par di aña. Ok, awor, balor pa bo ta otro ku balor pa mi. Balor pa mi ta otro ku balor pa pa Carolina, naturalmente, no? Mi tin mi huisvalues, bosnan kada un tin di bosonan, ya. Pero, a lo menos mester tin un sorto di struktura, ya, kaminda ku nos sa na kiko nos ta tene nos mes. Sí, duidelijkheid. Afspraken, duidelijkheid, bo sa? Anto i nan mi ta kere atrobe dor ku nos no, komo kultura, no tin e tendensia di por ta question authority of perceived authority pasobra I mean you know eri bo tin e tendencia cu bo ta dumey cu cosnan cu por ta mi no ta gusta por ta mi no eigenlijk ta agree cu nele pero esaki ta den nos cultura it's like tur hende cu ta parce ami dus ban bisa si mi ta un hende muhe otro hende muhenan tambe ta tolerele so mi ta bay ta odd one out anto ta out of the group na modo di bisa pasobra eri tambe bo ta pera connections cu por ta amistadnan famianan te hasta pasobra abo ta e weird e ora. Correcto. Dus e impactonan tin ora di sali for di mane even si e ta un bubble toxico mes, anto hopi ongezond, e ta moeilijk pasobra e ta bay tin un impact riba. bo support system na final dia, no? Correcto. Dus mi ta kere ku these are very complex conversations. Gevolg di Pero, autoritaire opvoeding, no? Autoritaire opvoeding, bo no mag di tin bo mesun opinion, bo tin ku bai mee ku lokual bo famia ta pensa. Bo no mag di vociferá bo opinion pasobra e ora ei bo ta fresco, bo ta spreek tegen. Tur es tempu ku muchanan por krea nan mesun manera di pensa si nan no tin espasio pa hasi esei. Si bo no a siña kon pa hasié na kas, bo no ta bai hasié den bo relashon, bo no ta bai hasié na trabou, pasobra bo no tin e skill. Bo no tin e skill, korekto. E nan bo ta wak ku education ta kick in, no? Edukashon no ta solamente na skol, edukashon ta tur kaminda, te asta media, ya. I lokual ku Adeline ta bisa, no, ku nos tin e tendensia ku, ah, mi ta hiba mucha skol, einan. Mi ta hiba un psikoloog, einan. Mi ta hiba sport, einan. Siendo ku there is work to be done in between tur e kosnan. Aha, e no, si, E cohesi, no? Dus kiko abo ta lanta bo yu kuné komo norma i balor, i sendo ke men ku bo yu mester tin bo e mesun norma i balor ku bo, pero ku e por papia di su norma i balornan si. Eksplorá esei i dikon. Korekto. I no paso ama bisa. Si. Pero einan bo ta wak e ora tòg e nesesidat pa un integrale aanpak, no? For sure, for sure. Sí, pasobra awor aki ta eilandjes, eilandjes. Mi ta kere un di nos challenges, mi personal opinion tambe di un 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 por ta un healthcare perspective, bo sa, y y tog dor di ta den e bubble social cu mi a ripara ta e falta di esey. E e bo sa, mi ta mi ta mi ta scucha hende ta bisa, no si, mi a bay tal camina, anto mi a haya tal cos, anto mi a bay tal camina y nan a bisa mi tal cos, mi a bay tal camina. Anto. Ora ku bo tin un tiki mas konosementu den un área òf algu asina, bo ta bisa, Epale, pero eigentlik dos dje kosnan aki ta no nesesariamente efficient, bo sa nan por ta merge òf nan, bo sa, pero ah i i bo a konta e otro di lokual nan a bisa bo aya? No, e bo tra mi. Oké, pero anto i bo sa i which is fine, pasobra si bo no sa mihó bo no sa mihó, pero e e falta di cohesiveness i i. Sí, ku bo sa e kosnan ta connected ku e no ta un kos ta los di e otro, pero it's it's Pero all wow, e part of ora it. e ora bo bo ta bo ta sorprendí ku dikon nos tin un sosiedat ku ta hopi konfuso? Yeah, For confundí, sure no? not. Sí. I mean, not Hopi surprised. konfundí. Sí. Awe mainta den evento m'a bisa, m'a bisa un hende, mi ta manda bo sa ora nan ta bisa ignorance is bliss. Yeah. Anto mi ta djang sinti ku the more you know, mas peso bo tini pasobra e ta manera mas issues bo ta ripará di nan, anto mas kos bo ta bo ta wak ku no ta bayendo bon, anto semper mi ta bisa mi ignorance is not bliss, pero awor mi por komprondé dikon tin ègt active choices pa no sa. Correcto. Y pa no busca pa sa. Aha, tin hende bringa p'esei pa no sa. Like the less they know the better. Sí. You know, pasobra wanneer bo sa bo tin un verantwoordelijkheid pa hasi algo tambe about it. Entonces esei hende nan no kier. Ja, pero e ora ei bo sa Of e doom ku Of nan no wanneer por e no ta handle den mi man. tampoco, no? Dus tambe. Dus pa mi ta pa tene cuenta ku hendenan bida pasobra na Aruba toch tin hopi hende e parti social ku bo papia awor ei ku ta struggling ku dos trabou. Si bo tin ku tin dos trabou pa bo make sure ku bo famia tin e basic needs, kon bo por bai na e higher needs? No? Si ainda ta struggling pa kome, pa paga koriente, bo sa? Dus Ma ni tin chance di e parti di personal development, di connection, di self actualization. Si, exactly. Ok, mi tin un otro question kinanan ku mi ta haña ta hopi importante. Sowieso mi tin mi opinion, pero mi ke tende di boso prome. E ta bisa, Are there specific demographics or groups within the community that seem to be disproportionately affected by mental health issues? Uf. A mi kontesta. Mi kuminsá un tiki prome. Sí, sí. Ya, den mi eksperiencia ku mi traha ku mucha ku adolesente, ta ègt famianan ku tin mas challenges, finansiero, no, dus kon asina. Ku bo ta wak tin mas problema pasobra si bo ta bezig ta survive kon bo por focus riba e kona ei e eigenlijk emotional needs ku tambe ta basic emotional needs pero si bo ta focusing riba survival e ta hopi dificil esei ta un parti de sigur ku mi ta wak e otro parti ta hende hombernan no esei nos ta tin esei tambe in common di nos info ku hende hombernan ku tin e pressure di machismo den nos cultura ku ta e banda negativo pa hende homber mes. Pasobra e biaha nos ta wak e negative kant di machismo pa hende muhé, right? Ku nos ta wòrdu minimalisá en zo. Pero e parti negativo pa hende hòmber ta ku nan no mag di ekspresá nan emoshon. Nan mester ta hòmber, hòmber no ta yora. Si bo ta yora, Mi no bisa Bo e ta palabra ei, duru, pero nan ta wòrdu yamá si gay, pa mi bisa asina. Nan ta wòrdu tratá malo, bo sa, i ta manera nan no tin e support system tampoko den hende hòmber. Awor ke nan tin kambio positivo rònt, esei ta hopi bon, pero hopi biaha hende hòmber no tin otro hende hòmber pa papia kuné. No, úniko nan por papia ta kuné ta otro hende muhé. No, dus p'esei hende hòmber por ekspresá nan mes mas ku hende muhé kompará ku otro hende hòmber, dus e ta yammer. Dus e dos ei mi ta wak hopi dus den mi trabou. Sí. Mi ta, mi ta, mi ta hopi contento cu e pregunta aki, papiando di demografia. Mi ta comparti cu Adeline locual el a bisa, e parti hende homber. Pero tin un grupo specifico cu ta yega na ami, ya por ta e ta pasobra mi ta traha den cierto sectornan tambe, no. Un grupo hopi lubida. Un grupo ku hopi biaha ta wòrdu husgá, pero ku tin hopi dolor. Mi ta papia di e komunidat latino ku nos a importá. Mi ta haña hopi, ègt, nan ta resaltá, ban pone asina. I ami ta yuda nan ku hopi amor, no? Lamentablemente nos pais no tabata tin un plan. Na òrdu, ya, mi ta bisa kos manera ke ta un plan na òrdu pa integrashon. Di otro banda, nos no tabata tin un plan na òrdu tampoko pa talking about toleransia, talking about aseptashon, bo sa. Anto un grupo diskriminá, un grupo ku ta bin pa un motibu un pais, ya, pa survive. Mehorashon tambe. Sí, sí. Di bida, kalidat. Anto, di otro banda, loke nan a laga atras hopi biaha ta un famia, ke men mes nan famia. Hopi biaha nan a laga atras tambe te asta yunan, ok, mi ta bin riba esei aki rato, pero ora ku nan a bin aki, ya, traha i lubida riba nan mes, haña rechaso. Den hopi kaso, hopi doloroso, diskriminashon bou di ningun sirkunstansia ta aseptabel. Ya, laga mi ta, mi ta hopi, esei mi ta duna hopi balor na balornan, ok. Sekundariamente, hopi biaha bo ta haña ku despues par di aña ku e persona tòg a settle aki bou, e ta manda buska e yunan. E yunan ei ta bin ku sierto mentalidat kaba, pasobra nan a lanta kompletamente den un otro kultura ayanan. Anto un mucha asina, kon e ta bai integrá na un edat grandi atrobe konfrontando e mesun Challenges. challengesnan ku su mayornan, pero na un edat hopi mas E peligroso. por si bo focus riba e attachment tambe di e muchanan ku a keda atras, no? Korekto. Dus ku nan no tin e attachment ei mesun No. fuerte ku e mayor ku no ta tatei, no? Korekto, Kon ta bai korekto. skucha di e mayor ki ora tambe. Korekto. Anto nos tin un Sí. problema grandi einan. Ya, pero ami no ta ripará ku nos ta papiando sufisientemente about esei. E ta un grupo lubidá, Sí. you know? Anto Sí. nan ta parti di nos sosiedat i atrobe. Un gran parti tambe. Sí, bo sa e palabra kontaminashon kisas ta un tiki duru di mi parti, pero asina e ta bai, no? Si bo tin un hende ku no ta oké ku su mes, naturalmente e ta keda afektá mas hendenan, mas hendenan. Es ku covid, wak ons covid a spread. Korekto, korekto. Bo sa? Anto esei eigenlijk demograficamente mi ta bisa ku e ta un grupo ku ami ta feel the need ku mester di atenshon. Mi ta kere ku nos tin soiso e komunidat latino ku ta hopi grandi, nos tin un komunidat asiátiko tambe hopi grandi ku tambe tin esaki no. Ami ta bin di un un mixed household, tur dos mi parents nan ta immigrants, nan a nan a bin huntu di afó kinanan. Pero tin ora mi ta papia esaki ku mi kasá, mi kasá ta Rubiano, you know. Anto e ta bisa mi ku tin kosnan e ta haña ku por ta mi ta un tiki defensief. Anto mi ta para ketu na dje tambe ora e ta bisa mi esaki. I mi ta bisa bo sa mi ta kere tin ora ta moeilijk ora ku bo ta purba di constant no, como mucha chikito of algo asina, bo tin cu defende bo existence casi. Ami a siña papiamento na scol, na cas mi mayornan a kies pa hopi streng siña mi dos taal ora cu mi tata mucha. Des mi a yega scol, anto. Of course, muchanan ku ta papia spañó, mi por papia spañó ku nan, muchanan ku ta papia hulandes, mi por papia hulandes ku nan, pero muchanan ku ta papia papiamento so ta un tiki moeilijk. Eventually mi a siña, mi mayornan tambe a siña papiamento, i nan a enforce ku nos ta bai sigui talk nan specific languages, dus mi ta papia ku nan den nan idioma pa nan por expresa nan mes hopi bon ku mi, i of course e tin su added value, no? Pero tin ora mi tambe ta ta sinti ku mane, ugh, bo tin ku kies den ki environments nan, si mi ta bai expresa mi mes bek ku nan den nan idioma, bo sa pasobra whatever stereotype ta bin ku nele, etcetera. I e ta moeilijk ku komo mucha, i mi por imagina den sierto situacionnan, bo sa, muchanan ku por ta ta tin un status iregular, bo sa, ku nan ta indocumentá, por ehempel, e presion ei mas ainda pasobra muchanan ta skucha whatever mayornan ta bisa i nan ta ripití. Ami komo mucha ta ta haña pregunta si manera, por ehèmpel, mi mama kas ku mi tata pa manera papers. Bo sa kosnan asina, anto mi ta bisa manera, kon bo ta kontestá esei as a kid, right? Pero e impact ei ta asina fuerte ku i mi ta kontentu ku den mi kaso mi mayornan finansieramente por afford pa for di un edat hopi chikitu ora ku nan a realize ku bo sa ta tin un komportashon funny na skol nan a manda mi si anto bo sa mi a go through through mi assessment period i ku yori por adreser otro kosnan tambe pero mi sa ku hopi peers di mi edat no ta ta tin esei nan no ta tin e financial means of por ta even e komprendimentu ku there is what you would do den un situacion asina y cu bo no ta bay djis manera baha cabes pasobra we need to be here y bo no ta bay make too much noise bo no ta bay upset people pasobra esey mi ta ta scucha den hopi di mi peers nan cu tambe pone cu riba tin cognitive dissonance pasobra ami ta scucha otro cos mi cas pero despues realisa cu mi situacion ta completamente diferente cu di nan pero nos tur ta worde poni den un baki si and then you know it's e ta hopi impactful mi ta hopi contento si cu tin organisacionnan lokal ku ta trahando ku e gruponan aki, bo sa ku tin hendenan ku ta recognize manera Ruth a menshoná, bo sa e grupo aki i su problemátikanan as a whole, paso e ta importante i e i bo no por djis bisa manera ah ya pero mi ke men bakis pa bin kinanan anto kos you know e ta e ta e situashonnan ku tin ora hende ta den djele ku nan ta kis pa hasi e move ei. Hopi biaha ta pa basics survival. Anto nos si. So no ta uproot bo family zomaar por of bo nada. so riba dje bin un pais straño por nada. No, no. Nos ta nos ta trata nan como hendenan sin sentimento no. Nan tin sentimento pero permiti mi un rato asina pa mi djis splica un un problema adicional cu mi ta nota cu e grupo aki. Hopi biaha si e mayornan ta bin akinan nan ta laga. E muchanan atras ku famianan ku no a duna nan lo mehor. Ya. Muchanan ta bin ku traumanan pisá aki nan kaba. Ke men ora nan lènt na Aruba kaba, nan tin mal ervaringanan di tur sorto di abuso, te hasta seksual etcetera. Pero nos Guera. komo guera. Nos no sa kiko esei ta. Korekto. Right? Aha. Anto anos komo pais tin ku bai koop kuné pasobra e muchanan ei, ya, nan ta bai kompartí un school. Of un klas na skol ku yu di tur otro hende. Ya. Si bo ta bisa bo no ta wòri ku nan mes per se, at least wòri ku e efekto riba komunidat. Riba e otronan. Ya. Meskos ku mi ta bisa por ehèmpel ora ku nos ta bai na fuente. Ya. E persona depresivo ta malu. Ya. Pero nos tin ku apelá riba su emoshon. Bisa ey si abo no buska ayudo e kos akinan ta bai afecta tur esnan rond di bo y esnan despues di abo. Pero ya ta jammer ke mester ta asina, no? Ku hende tin ku wòri kon e ta afecta nan pa nan wòri pa un hende. Correcto. Pero tempo tur hende di nos comunidad ta parti di nos comunidad. Correcto. Nan ta aportando na nos economia. Si, si. Y nan ta hende. Nan ta merece haña e cuido necesario. Correcto. Pero ya, atrobe nos a escoge. Bon, ami no. Si tawata mi escogencia lo mi a escoge diferente. Ya, pero nos a escoge pa e development asina agresivo cu nos ta den y e e prijs ta hopi halto. Mi ta bolbe ripiti. A costo di humanidad. A costo di humanidad. E human cost. Si, ta hopi halto. I agree. Mi ta wak e ora y mi ta haña cu nos a touch riba so many. Bo pone nos den pura. Si, I know, I know. Pero mi ke puntra boso toch pone un last thing. ku si tin algu ku ku por ta den boso man, I mean if if you had a magic wand i si ta algu ku ta den boso man, kiko boso ta pensa lo por ta parti di e e progreso? Pasobra mi ta bisa solushon is like a big word, pero e progreso pa lokual ku ta nos salud mental komo community, komo Aruba, what it would be. Kiko lo ta? Kiko bo lo bo lo kier implementá? Kiko bo lo kier hasi pa kontribuí na esaki? Magic wand, Sí, sí, bo no magic mester wand wòri ku time. plaka, bo no mester wòri ku manera profeshonalnan, it's all Sí. figured out. Naturalmente bisa no, mi no tin un magic wand. Dus so we have to do the work. Yes. Pero si mi ta tin un magic wand, ya lokual ku mi ta kere pa mi lo ta mas importante pa trese den komunidat on a big scale ta mas konosementu di kiko ta un edukashon saludabel, no? Pa kambia e manera di pensa. Adekuá, ku tin hopi research kaba ku ta mustra e efekto dañino di abuso i negligensia, dal bo yu, no? Dus pa ta duidelijk, no mester tin un blauwe plek pa e ta abuso, dal bo yu kaba. Kon por insiminá esei pa level up e consciousness di e edukadornan, bo sa mayornan, pasobra nan trabou ta hopi pisá, no? Anto besides ku nan mester ta den survival tambe por ta finansieramente. Kon por yuda nan? Duna nan mas tools en tips pa bai om ku nan yunan na kas ku ta bai yuda nan pa deal ku e stress. Dus e ta bai yuda e mayornan mes, pero ta bai yuda e yunan den nan kresementu. Dus e ta bai ta un harmonia na kas. P'esei tambe e nomber di mi practice, Harmonia Psicológico, pa kon por tin mas harmonia den nos komunidat. Anto ta kuminsá na kas, no? For sure. Ok. Ta fully agree. Di mi parti. Mi tin ku bisa ku un deseo grandi pa let's be human again. Ok, nos a perde hopi kos fo'i bista. Kon nos ta anda ku otro, ya, esta deal ku otro. Ki importansia nos ta duna na famia, ki importansia nos ta duna na amistatnan. Ménos selfishness, ménos individualista. Bo sa, toevallig mi a graba un programa siman pasá pa pa nos planta nashonal, anto e tabata bai over di pas, union, harmonia den temporada di Pasku, ya. Bèrdat. Anto henter e aña nos ta bringa ku otro. Yes. Anto pasobra ku e aspektonan di hende, di ser humano, nos a nos a lubidá nan. Nos tur kier ta tòf, nos tur kier ta boka grandi, nos tur ke kritiká otro, nos tur kier, bo sa, hasi e kosnan ku sosiedat ta verwagt di nos. Pero deep down nos kada un den nos kurason sa ku eigentlik nos no ke hasi esei. Korekto. Ya. Último zin, ya, mi ta partikularmente hopi preokupá. Ku muchanan abusá seksualmente den nos sosiedat. I mi ta kere ku mi ta hasi ègt un apelashon tur kaminda ku mi bai na mayornan, bo sa sa semper ku ken bo ta laga bo yu. Kuida e muchanan pasobra e impakto ku esaki ta hasi riba e mucha su mente ta un trauma hororosamente profundo. E herida ku e ta kousa ta hopi hopi grandi. Pakiko spesífikamente mi ta bisa esaki? Pasobra den mi praktijk mi ta make mei awe hendenan di kuarenta, sinkuenta te asta sesenta aña ku e tempu ayá nan a asumí ku e tabata normal ku un tio ta mishi ku nan, ya, òf primo ku primo. E mas doloroso e ta ku. E ta sosodé por medio di incest, ya, Yeah. ke men relashon den famia. I esei ta algu ku dado momento e ta asina profundo den nos komunidat ku mester raise awareness riba esei tambe. Ya, ora mi a papia di fuente nos no a yega na e punto ainda, nos papia di dysfunctional families etcetera, pero esaki ta un dje aspektonan, mi ta spera ku bo ta komprondé Adeline, ku e ta e ta eigenlijk algu ku ta hopi deep. Den nos sosiedat i ku nos tin ku papia tokante dje mas i hasi mas kampañanan di awareness. Por si mi por add algo na esei, dus ku juist nan ta bisa tin hopi sifranan efo ku ora ku muchanan ta wòrdu hedal na kas ta hisa e risiko pa abuso seksual. Pasobra si bo ta siña kaba na kas ku bo kurpa no ta di bo, no tin rèspèt pa bo kurpa, hopi mas chèns tin ku bo ta wòrdu abusá seksualmente pasobra bo no a siña e balornan ei, bo no a siña boundaries. No, dus e ta conecta cu otro. Sí, sí, sí. Claro, P'esei mi ta claro. sinti tambe passionate about stop di abuso y negligencia na cas. Correcto, No? correcto. Tin e gevolgennan ei. Y, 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 Violencia domestico tambe. Correcto, violencia. Tur esei ta E mucha conecta na wak abuso esei na caba, mucha. e ta, Sí. e ta e wound e, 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 e celebro, no? Pero, no, bo tin razon den esei. Y, y, y. Nos nivel di alkoholismo den nos sosiedat ta hopi haltu. Bo sa papia di dje awor, pero onderzoek ta mustra ku tin un link hopi fuerte entre alkoholismo i abuso seksual durante nan infansia. Oke? Danki pa e invitashon. Thank you so much um, pa conversa cu mi y tin un interesting conversation. You know, it's always interesting. Um, mi ta bisa tin topiconan cu ta mas heftig cu otro. Um, so, you know, durante volle luna aki, of course, um, topiconan por ta triggering for some of you. Um, mi ke encurasha bo si, however, si bo ta ever sinti cu um, algo ta ta triggering y cu por ta ta spark un, un sentimiento fastioso den bo, Um, no djis sinta cu esaki, you know, give it some thought y wak um, unda bo por expresa esaki y unda bo lo por por ta busca ayudo pa esaki. Um, mi quier bisa danki na mi awesome sponsors, of course. Thank you so much um, for supporting Sincerely Carolina, allowing me to talk about whatever I want to talk about. Um, hopi biaha I would like to think ku ta kosnan ku nos tur kier papia di djele, por tanto nos no tin e ruimte pa papia di djele. So please si tin topikonan ku boso kier pa mi trese dilanti, laga mi sa, paso mi mi kier sa, you know, what's what's bothering you of kiko ta mane pisa riba bo mente. We are here to have those conversations. So thank you once again. Mi kier a bisa boso un feliz weekend. Please no wak direct den solo awe. Un reminder, just in case, si bo a pensa pa hasi esei, please no hasi esei, do not damage your eyes today. Si bo tin un telescope, no bai wak e solo ku bo telescope, that's a bad idea. Um, dus mi just kier a laga boso ku esei. Um, alright, I will see you again next week. E topico di otro siman ta stigma around mental health, so mi ta very excited por un topico ku por ta ta bai ta un tiki mane um, sparky. So, yeah. Anyways, I will see you again next week. Be nice, be kind, make better choices. Anto, yeah. Mi ta bai start mi um, promo again so y'all can, you know, hear where you can find me and um, follow us on social media. Bye. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Upgrade bo smile ku Crest 3D White, e liña number un pa iluminá bo smile. Usa un set di Crest 3D White Strips òf e Crest 3D White Brilliance Toothpaste ku stain removal i djesdos ora di stain protection. Kombiné ku e 3D Whitening Mouthwash i bo smile semper lo ta radiante. Lock in your whitest smile ku Crest, healthy, beautiful smiles for life. Like us on the radio, then like us on Facebook.